Azul, azul merra fell-awen, fell-akent ɣer terkunt n tejmilin i nettarra yal ddurt i wudmawen i imucaɛen di tmurt-nneɣ, ama d inaẓuren, d imyura, d ifennanen. Ass-agi, lwelha-nneɣ tuɣal ɣer uḥric n waddal. Tajmilt n wass-agi, ad s-tuɣal i yiwen wergaz i d-yefkan aṭas i waddal n ddabex uḍar di tmurt-nneɣ. Wagi d aselway aqdim n terbaɛt n la JSK, Muḥ Crif Ḥennaci, i d-ilulen ass n 15 di fibrier 1950 di taddart n Tiɣilt Tazart di Larebɛa n At Yiraten. D yiwen gar imyuraren iqburen n terbaɛt n la JSK, asmi yesɛa 19 iseggasen kan, yebda yetturar di terbaɛt tamezwarut n la JSK deg useggas n 1969 armi d 1983. Muḥ Crif Ḥennaci yella d amyurar ifazen, iḥemmel aṭas ddabex uḍar, yewwi-d tesɛa n cciɛat, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt, di 14 iseggasen kan. D netta i d amezwaru i d-yewwin talɣuɣa n temɣunt n Lezzayer deg useggas n 1973, akked teqbuct n Tefriqt deg useggas n 1981, am akken i d-yewwi taqbuct ifazen n Tefriqt deg useggas n 1982. Yekfa amecwar-is s snat n talɣuɣa i d-yewwi deg useggasen n 1982 d 1983. Muḥ Crif yefka akk tamussni-ines d tirmiyin-ines, ama i terbaɛt n la JSK, ama i ddabex uḍar di tmurt-nneɣ. Yessefraḥ aṭas imferǧen n terbaɛt n la JSK d wid iḥemmlen ddabex uḍar. Iɛedda-d d aselway n terbaɛt n la JSK azal n 24 iseggasen, si 1993 armi d aseggas n 2017. Yessaweḍ ad d-iḥelli 10 n cciɛat. Di 1995, iḥerra-d rebɛa n talɣuɣa n Lezzayer akked snat n teqbucin n Lezzayer deg useggasen 1994 d 2011. Di 1995, iḥerra-d taqbuct ifazen n Tefriqt, am akken i d-iḥerra tlata n tikkal di 2000, 2001, 2002, taqbuct n tdukla n Tefriqt n trebbuyaɛ. Muḥ Crif Ḥennaci yexdem ayen iwulmen, yesɛa lhiba daxel n unnar, yesɛa tibɣest meqqret zdat n terbaɛt n la JSK. Yexdem d waṭas isleɣmayen, yewwi-d aṭas deg-sen n wid ifazen i terbaɛt, ama d wid n tmurt-nneɣ, ama d iberraniyen. Am Ɛezdin Ayt Ǧudi, Nur Ben Zekri, d waṭas akka i imucaɛen di twacult n la JSK. D win iḥemmlen daɣen tarbaɛt taɣelnawt n ddabex uḍar. Deg useggas n 2019, idda d terbaɛt-agi ɣer tmurt n Maṣer, anda i s-yenna: "Nekni nruḥ-d ad nawi taqbuct n Tefriqt, ur d-nruḥ ara wakken ad nḥewwes." هذاك هنا في تيزي وزو. Lpulitik ضدي، ضدي. Il y a un parti politique يخلص الناس باش يكسروني، يكسروا la JSK. Mais ما طاقوش. Terbeḥ neɣ texṣer, anda tella yella, anda tedda yedda. Xas akken, aṭas n wuguren i t-id-yemmugren deg useggasen-agi ineggura, ladɣa di tedyant n tmettant umyurar n Kamerun, Ibusi di 2014, d Ḥusin Gasmi di 2000. Aṭas imferǧen d wid yeṭṭafaren ddabex uḍar ṭalaben tuffɣa-ines, imi tarbaɛt n la JSK tekcem di tallit ḥercawen. Aṭas n tmesbaniyin i d-yellan di tmurt n Leqbayel. J'aurais souhaité terminer ma carrière à la JSK avec une victoire pour faire plaisir aux supporters. On n'a pas gagné. Il y a eu des insultes, ça veut dire qu'ils ne veulent pas de moi. Et c'est mon dernier match aujourd'hui. Deg useggas n 2017, Muḥ Crif Ḥennaci sṭaxren-t deg umkan-is. Ɛeddan kra n yiseggasen kan, isaɣ deg-s waṭṭan, yuɣal si sbiṭar ɣer wayeḍ. Almi yewweḍ leɛfu Rebbi, ass n 13 novembre 2020, di sbiṭar n Lezzayer Tamaneɣt, di leɛmer-is 70 iseggasen, yettumḍel di taddart-is Tazart di Larebɛa n At Yiraten. Muḥ Crif yeǧǧa-d tawacult n la JSK, maca ayen i d-yeǧǧa d wayen yexdem ad ikcem s wudem unṣib deg umezruy n waddal azzayri. Aṭas i d-imudd, aṭas i yexdem, ass-agi yewwi-d fell-aneɣ ad t-id-nader s wawalen ẓiden d tejmilin ifazen. Newweḍ-d ɣer taggara n leqdic-nneɣ n wass-agi. Ssarameɣ iɛǧeb-awen, ur tettut ara zuzret tavidyut-agi, ǧǧet-aɣ-id ṛṛay-nwen, qqimet i lehna.